Yes, kiss me. Sure. Mm-hmm. We'll together in all that. Við getum dregið saman aftur, menn að það hefur gerst áður. Gunnar. Hvað? Ekki. Sem mig langar ekkert að hætta saman. Ég vil bara þig. Ég myndi frekar bara að fara að hanga inn með þér. Veit svo. Tveir. Anna mín á leiði sitt annað samband. Ég er svo stolt af þér. Takk, mamma. Þú er gott að því að pröfa eitthvað nýtt. Ég var bara að vonast til að þín að það búa til barn í þessari umferð. 7 ár. Í myrkri, Pétur. Enga tvær myndir eins. Hver og ein falleg og sinnhátt. Yndisleg sambönd. Svo kemur ný manneski á. Þá kemur ný mynd. Það er bara að koma til ekki á morgun. Þau gáttu það. Það er koma að veist alveg tóm út. Hvernig að þetta er hræðileg? Ekki hræðileg, þú þurfir að hætta sem byrja með ykkur öðrum. Segja fyrst að ástarsorgin sjálf það er verst. Kæra samfélag, nú eru liðin nákvæmlega 7 ár. Við þökkum fyrir það liðina, en horfum með von í hjarta til næstu 7 ára með nýjum maka. Eggið hefur nú sent okkur tölur
Og því vitum við hverjir eiga möguleika á að dragast saman og hverjir ekki. Eftir 7 ár í egginu eru Jórunn og Steinar komin aftur. Þau kusu frekar að fara saman í eggið en að gangast við nýjum samböndum. En í ár kusu þau að þiggja tölur og við þökkum egginu fyrir að leiðrétta þessa eigingirni þeirra. Og þá eru allar tölur jafnar, svo við skulum hefja bingoið. Við draugum fyrir þig, Þuríður. Þetta. Og þá það Katla, sem síðast dróst saman með Pétur. Tekur við kennsluvika með nýjum maka. Að lokum vil ég bara benda á reglur samfélagsins. Þeir sem ekki gangast við nýju sambandi fara í eggið. Ok. Ég tilbúinn að læra af ykkar sambandi. Allir fullkomni dag að byrja morgumat. En Anna vill hún eiga moment. Áhörðu borðið. Og segja eitthvað fallegt. Eins og... Ég horfði því svo í morgun. Þú var svo falleg. Ég vildi bara sér stundinni vara eilífi. Við erum ein. Það ég og þú. Það er eins og við séum ein í heiminum. Það skiptir ekkert annað máli. Svo ákveði hvernig dagur ná að vera. Hvað langar þið til að gera í dag? Bara að vera með þér. Ég myndi gera allt fyrir. Þú vilt ekki fara of geyst. Kynlíf er byggt upp með aðdraganda. Hún finnst gott að horfa á þeir nakin áður en eitthvað gerist. Á ég horf á móti? Þú dimmar ljósin og lætir eins og þú takir ekki eftir hann. Klæðið síðan hægt og rólega úr. Svo geturðu kíkt. En þú þurft ekki að klæða þig úr núna. Þú gerir það bara þegar þeir eru tveir einir. Svo geturðu komið upp í til hans og prófa að kyssa hann á hálsinn.
Ég held að skilja þetta. Þú hefur náttúrulega aldrei stundað kynlíf áður, þannig að þetta er allt frekar nýtt fyrir þér. En þú lærir með tímanum hvað þér finnst gott. Samfélag, Anna og Gunnar hafa brotið reglur okkar. Það veldur okkur öllum miklum sársauka. En viður lögin eru skýr. Anna, þú færð eitt tækifæri. Vilt þú gangast við þeim manni sem þér var gefinn? Tækifæri. Viltu gangast við þeim manni sem þér var gefinn?